umlinganiswa uthanda iscenes ezinjani mhlambi uthanda uacta into enjani mhlambe set okanye ufuna uba ngumuntu ke noba liphara okanye onwabayo ufuna uba njani? Ndingathi bhuti wam yonke enye nemikharetha enjani ndiye ndi-invest kuyo ndikwazi uba ndiyidlale. I'm willing to play any character. Okay. Azile andiyanoba ke ungandipha ke uBabalwa kulakho icala because andimfumani kule kona sive naye esakhe isakhono. Babalwa kunjani? Siyaphila bhuti wamakhonto kunjani? Siphilile. Siyaphila bhuti wamakhonto kunjani? So, suyenza ibe ngu-loudspeaker izawulinganisa. Khatsho ke sisiBabalwa wena uqale nini ukuba mhlambi ngumlinganiswa? Bhuti wam into abangumlinganiswa yho ndayiqala kudala kakhulu ndisemncinci ndisese-high school eMdantsane. But ke ndakhe ndanexesha apho ndiyeka khona siyabona izinto zikhulu. Then ke ngoku ndaphinda ke ndaqala kule nyaka umzekelo mandibhale kwakhona ngoku kule nyaka. Okay, so ngubani mhlambi wakumotivateayo okanye mhlambi usephumelele yena? Yobaninzi kakhulu. Usisanda Mbane, uLunati Mambofu osuka apha e-East London naye, for the likes of Oros Mambofu, the likes of Bobana abanyenza babiza baninzi manfuthi. All right. SisiBabalwa Azile Qotiya umzekelo. Oh, Ayekwazi umlibala. kwayena. Okay. Mamelani ke. Ndiye ngoku ndenze ndavuselela yonke le nto kanti Okay, masibaleke ke sivise abaphulaphuli ke ibali lenu noba ngumzuzu omnye sawuphinde ke sibuyele kuni nguye ke pha ke uZoliswa Mfiniza uAzile Qotiya yena ke okwangumbhali kwakweli bali noBabalwa ke Majola nendicinga ke intoba ke sifuna univisa nje intoba benza njani nali bali lapho. Yini molo ba umfundisi. Molo Zothani. Kunjani bawo? Siyaphila mfowama sikaboniswa nto kuhle nakuni? Hayi bawo, akukho nto nakuthi ndiyabulela inkosi. Mm. Hayi bawo ndize kuwe apha ngenjongo phofuze ozocela itorho nokuba ke mhlambi uniphendi chente okanye ndilungise igadi. Igadi le yam. Khawutsho ke mfowam, walibala zigadi nemisele nje unyuka nini sakulethubu lapha. Hey ba umfundisi ibhlungu lento futhi ke andithandi nokuthetha ngayo. Umsebenzi wena ba umfundisi xa ndiyibeka mhlophe uniphelele andisenawo. Hayibo. Ndigxothiwe ba umbhedini ngesizathu sokuba ndingene ne-entyi phantsi komhlaba nto leyo ingangeniyo. Hey, zambi ke noko ezi indaba zimbi kakhulu ezi ndaba. Yeka nje unobangela walento ndicinga isonka esi sithe sakuphuncukelwa sele sisemlonyeni ke phofu. Uya kuba yintoni ke ngoku kwabanontlebendwane balapha bangadingi into yakuthetha mihla namalanga nje mfondini? All right, kakhulu ke siyeva kwela cala ke masiphinde ke sitshekishe pha kubo ke oAzile kwenzela uba ke sizobhabhayisa apha ke abalanganiswa abangosisi mhlawumbe abafumana ke xa sesivala abaphulaphuli bamamele ngalo ke elixesha. Ude wakhona oncomayo umphulaphulo nguAkamyekeli ke ongowakhe uthi ke ayi Abza mhle kakhulu ke lo msebenzi ndimamele nosiyabonga pha kuluqolo elanti uyabuza ke ukuba ngumdlali ke ebalini ndingenza njani ngoba ndinomdla kakhulu. Abantu ke banifumana njani Azile? Okay, ndingamjabula kakhulu. Abantu abasinabhijamo bangena phaa kuFacebook basearche phaa uBuffalo Media Entertainment okanye searche uAzile Qotiya, Azile Hlamvana ndikhona phaa Facebook. Mhlawumbi ke ithatha ixesha elingakanani uqinisekisa uba umntu ngangumntu ke olungele ukumsebenza kumabali akho? Uyamtreyina for ixesha elithile okanye makaze senaso esi sakhono? Kuba tata bawo nomntana sakhono xa unaso isakhono siphumelele kakhulu. Kanti ke xa ungenaso ube mhlawumbi ifuna le nto akho yakuthatha
siseke nawe campaigner siyakubona ngikufana. Sisoliswa akhe abe khona amaxesha unikwe into ekuthiwa mhlawumbi ilinganise ube uqonda uba andiyithandi mani le i-character. Ukhona usisoliswa? Ewe bhuti wami akabe khona amaxesha amanjalo but ke kuba ndikwa-acting ngendini. Ewe bhuti ukhona. Okay, so uvela uthini, uziva njani? Ndizama ukhangela mhlawumbi uye uhambe uqonda uba unza i-act njalo ndiyogowela Ndinikwe i-character yokuba ndiqonda uba le andiyithandi. Hayi bhuti ndiyengena kuyo ndiyibulale futhi nje uba ndizawuyenzisisisa le nto uba ndingayithandi. Alright, enkosi kakhulu ke Azile. Abaphulaphula abaninzi bayithandile le italente, kambe ke sininqonela okuhle ngakumbi niqhubeke nibheke phambili nomsebenzi wenu eniwenzayo. Ingabe ikhona mhlawumbi into enijonge kuyo noba nje announcement enifuna uyenza? Kuzwa obangoku anafende imfundo kuba nabatshoke pha Facebook uzawukhetha pha igate soon ikhona into esizayenza sizawukuthi sina for AbaBhali ethu lana yonke sizawushuta i-short film for abayitube and then so ngifuna ukuba abantu umntu kwasele phasi u-agasti mhlawumbe uleke niyiki e-agasti sozabe siqala buka. Alright, enkosi kakhulu ke khanike ubabalwa lo mzuzu sizawunika ke usisoliswa naye abhabhayise. Sisoliswa athina amazwi wakho wokugqibela uvalelisa. Usekhona usisoliswa amazwi okugqibela? Ewe usekhona bhuti usekhona ngapha. Athina amazwi okugqibela ubhabhayise sisoliswa. Amazwi okugqibela bhuti wam ndingathi ndiyabulela kakhulu kubhuti uAzile kwaye umntu onesakhono sokuba uthanda i-acting okanye uthanda uba ngumbhali wamabali angatyhafi, angaqhubeleka ngokulwela italente yakhe. Inkosi. Alright, khani ndiphe usisi Babalwa Majola sibe ke siyayivala ngosuku lwanamhlanje. Babalwa akuthiwa babes xa ubizwa. Ewe kuthiwe. So athini amazwi okugqibela especially ke awukhuthaza ke ulutsha nabafuna ufana nani? Bhuti wam, umntu makangahlali enesakhono because kukhona into yoba abantu bahlale kanti umntu uyazazi into yoba yeyi mandingabhala nje nam, umzekelo ngoku, uyaunderstand? Omnye umntu uzawucinga uba mandingabhala nje nam, ndingakwazi uyenza le nto kubhala. Bhala, thatha ipeni yakho nephepha lakho, ii-characters zakho uzikhangele. Abantu abuhleli nabo apha ekuhlaleni, aba bantu uhlala nabo mhlawumbi ngeweekend, ininzi into eninokwazi ube kanti niyayenza. Nidibane ngento eproductive, nidibane ngento ezanidivelopha umntu omtsha. Suhlala ekoneni mntu omtsha, phakama mntu omtsha, zidivelophe. Iqala apha kuwe yonke laa nto. Alright ke papayini ke guys, sawunikhupha ngebali lenu, siyabulela ngalo ke usuku lwanamhlanje ngento enhle kakhulu ke nesakhono ke nesiqhubayo nabonisa ke isakhono naso ke ngakumbi sokubhala ibali nide nibe kanti ke ekugqibeleni pha nis-actor ngokwenu ke elibali. Masibagqibezele sive bathini. Yeka abantu ngokuba abantu soze bayeke uthetha. Uyabazi. Kangangokuba mna andizenaxesha labo, ndinethemba nje lokuba ndizawuphinda ndifumane. Uyabona ke ndithanda le nto into yokubana inguwe umntu osentlungwini kodwa kwawena uphinde ukwazi ukuzipha amazwi ethemba. Ithetha uba ngenene uThixo uyaphila mfowam. Hayi kwekho uzothani. Hey, kunzima. Enkosi